Seigneur, la nuit est tombée une fois de plus, et avec elle, un murmure silencieux envahit mon cœur, me disant qu'il est temps de me reposer. Mais avant que mes yeux ne se ferment et que le sommeil enveloppe mon corps, je veux m'arrêter, simplement m'arrêter, et te rencontrer dans ce moment sacré. Je veux respirer profondément et me souvenir. Aujourd'hui, j'ai existé. Aujourd'hui, j'ai été soutenu. Aujourd'hui, j'ai été aimé, même lorsque je me suis senti seul. Aujourd'hui, j'ai été réconforté, même quand je n'ai pas perçu tes bras autour de moi. Aujourd'hui, j'ai été protégé, même sur des chemins où je ne voyais aucun danger. Et pour tout cela, mon Dieu, merci. Merci simplement d'être en vie, pour l'air qui est entré et sorti de mes poumons sans effort, pour la nourriture qui est arrivée sur ma table, même si je n'ai pas pris le temps de te remercier, pour les voix que j'ai entendues, pour les yeux qui ont vu, pour le corps qui a bougé. Merci pour les rencontres, les leçons, les silences et les surprises. Je sais que cette journée n'a peut-être pas été parfaite aux yeux des hommes. Il y a eu des fautes, oui, il y a eu de la précipitation, de la fatigue aussi. Mais il y a eu la grâce, une grâce suffisante pour me conduire jusqu'ici, à cet instant de pause où tout en moi ne désire qu'une seule chose, me reposer en toi. Seigneur, tu connais mon cœur, tu sais ce que j'ai vécu au cours des heures écoulées. Tu connais les moments où j'ai souri et ceux où j'ai retenu mes larmes pour ne pas montrer ma faiblesse. Tu sais les mots que j'ai gardés par peur et ceux que j'ai dits sans réfléchir et qui pèsent maintenant sur ma conscience. Et c'est pourquoi, ce soir, je viens devant toi non pas comme quelqu'un de parfait, mais comme quelqu'un qui t'appartient. Ton fils, ta fille, ton être fragile qui se rend à la fin de la journée pour te dire « Abba, me voici », sans masque, sans défense. Juste moi, en ta présence. Le jour est passé, la lumière s'est éteinte, et maintenant, comme il est écrit, je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 4, verset 8. Cette promesse me berce, me réconforte, me calme. Il n'y a pas d'autre lieu où je préférerais être à cet instant qu'ici, dans ta présence, dans l'intimité de ma chambre transformée en autel. Dans la simplicité de cette prière qui n'est plus du cœur que des mots. Parce que parfois, je ne sais même pas par où commencer. Mais mon esprit sait, il doit te parler avant de s'endormir. Merci pour chaque pas que j'ai pu faire. Pour les fois où j'ai failli tomber, mais où j'ai été soutenu. Pour les situations qui ne se sont pas déroulées comme je l'espérais, mais qui, d'une manière ou d'une autre, m'ont enseigné quelque chose. Merci pour ce que j'ai reçu, et aussi pour ce qui m'a été refusé. Car je sais que même un non venant de toi est une forme de protection. Seigneur, si je pouvais ouvrir mon cœur avec des mots purs en cet instant, je te dirais, Père, je te remets tout. Je te remets cette journée, avec ses réussites et ses échecs. Je te remets ce qui m'a réjoui et ce qui m'a blessé. Je te remets ce qui reste à accomplir, ce qui m'a frustré, ce qui m'a surpris. Et je te remercie de me permettre de recommencer demain. Parce que je sais que même lorsque je ne suis pas constant, toi, tu restes fidèle. Même lorsque ma foi vacille, ta fidélité, elle, ne faillit jamais. Ta miséricorde se renouvelle chaque matin. Et cela me donne l'espérance de m'endormir en paix. Seigneur, quelle grâce de pouvoir t'appeler Père, de savoir qu'il y a quelqu'un de plus grand que moi, plus sage, plus fort, qui veille sur mes chemins, même lorsque je trébuche. Quelqu'un qui voit plus loin que mes yeux, qui connaît mon avenir, qui sait ce qui est réellement bon pour moi, même quand mon cœur désire autre chose. Et c'est pourquoi, avant de dormir, je te remets non seulement ma journée, mais aussi le contrôle, ma volonté, ma fatigue, mon histoire. Car je sais que lorsque je place tout entre tes mains, tout retrouve sa juste place. Je sais que cette prière peut sembler simple, mais elle est pleine de vérité. Elle vient d'un cœur qui reconnaît qu'il n'aurait jamais pu arriver ici sans ta grâce. D'un cœur qui, même fatigué, sait que t'écouter
et être entendu par toi est le plus grand soulagement de l'âme. Seigneur, je te rends grâce pour ce que j'ai vu et pour ce que je n'ai pas vu, pour les délivrances silencieuses, pour les étreintes déguisées en gestes simples, pour les soins venus de paroles inattendues, pour ta présence à mes côtés, même lorsque je n'en avais pas conscience. Merci de m'avoir soutenu quand je me suis senti faible, de m'avoir apaisé lorsque mon cœur battait trop fort, de m'avoir rappelé, à travers les petites choses, que je n'ai jamais été seul. Pas une seule seconde. Et maintenant, Père, avec ce cœur reconnaissant, avec cet esprit qui désire le repos, je me tiens devant toi et je dis, reste avec moi cette nuit, garde mon sommeil, purifie mes pensées, fais taire les inquiétudes de mon âme et prépare mon cœur à t'écouter même pendant mon sommeil. Que cette nuit soit plus qu'un repos physique, qu'elle soit une rencontre, un renouveau, un soulagement, qu'elle soit un refuge pour mon âme fatiguée et que ton esprit m'enveloppe comme un manteau, me couvrant de ta paix, celle qui surpasse toute intelligence. Cette nuit, je ne te demande rien d'autre que cela, ta présence avec moi, ton amour sur moi, ta main sur mon cœur, car je sais que si tu es avec moi, tout ira bien. Amen. Seigneur, encore devant toi, le cœur désarmé et l'âme pieds nus, je m'approche, non pas comme quelqu'un qui vient montrer ce qu'il a de bon, mais comme quelqu'un qui a besoin de guérison, comme quelqu'un qui porte en lui des marques invisibles, mais douloureuses, comme quelqu'un qui termine sa journée avec un corps fatigué et une conscience troublée. Père, je dois t'avouer quelque chose que le monde ne comprendrait peut-être pas, mais toi, tu comprends, car tu connais ma nature. Tu sais que je suis poussière, Psaume 103, verset 14, et malgré cela, tu m'aimes. Aujourd'hui, alors que le monde ralentit et que le silence enveloppe la nuit, j'entends plus clairement mon âme. Elle murmure son regret. Elle fait remonter à la surface ce que j'ai essayé d'ignorer pendant la journée. Les paroles dures que j'ai prononcées, les pensées que j'ai entretenues, les silences que j'ai appelés prudence, les gestes qui ont nié ton nom, même si mes lèvres disaient t'aimer. Seigneur, j'ai péché, et pas seulement par des actes scandaleux que le monde verrait, mais par ces petites failles qui rongent l'intérieur. Ce jugement silencieux envers un inconnu croisé dans la rue. Ce ressentiment que je garde encore envers celui qui m'a blessé. Cette prière que j'ai remise à plus tard, et encore plus tard, et que je n'ai jamais faite. Cette promesse que je t'ai faite dans la douleur, et que je n'ai pas tenue. Parfois, Père, je me perds. Je me laisse distraire par les urgences, par les factures, par les douleurs des autres qui finissent par m'anesthésier. Et sans m'en rendre compte, je suis déjà loin de tes bras. Encore une fois, j'essaie de tout gérer seul. Encore une fois, je tombe dans l'illusion que je peux y arriver. Mais je ne peux pas, Seigneur, je n'y arrive pas. Et le reconnaître n'est pas une faiblesse, c'est une délivrance. Tu as dit dans la première lettre de Jean, chapitre 1, verset 9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. » Et c'est à cette promesse que je m'accroche ce soir, à ta fidélité, à ta justice qui n'est pas condamnation, mais guérison. Pardonne-moi, Père, pour chaque geste qui n'a pas reflété ton amour, pour chaque impatience envers mes enfants, pour chaque mot sec adressé à mon conjoint, pour chaque moment d'inattention envers celui qui voulait juste être vu, pour chaque excuse que je me suis donnée pour ne pas changer. Pardonne-moi la manière dont j'ai traité mon propre corps, les fois où j'ai ignoré ce que je ressentais, les fois où j'ai fait semblant d'aller bien pour ne pas inquiéter les autres, alors qu'à l'intérieur, je criais au secours. Pardonne-moi de savoir ce qui est juste et de choisir ce qui est facile, de repousser mes luttes intérieures, de me cacher derrière la routine, les réseaux sociaux, le bruit, le travail, pour éviter cette confrontation nécessaire avec mon âme. Seigneur, je me repens, pas de manière superficielle mais du fond de moi, dans la partie la plus intime de mon être. J'ai honte de la distance que j'ai laissée s'installer entre nous,
du froid qui s'est glissé entre nous, du poids que j'ai accumulé sur mes épaules, alors que tu aurais pu le porter avec moi, si seulement je t'avais demandé. Je comprends maintenant que le repentir n'est pas du remords, c'est un retour, c'est courir vers la maison, même couvert de boue, en sachant que ton amour est déjà là, sur le seuil, les bras ouverts, comme le Père dans la parabole, sans reproche, sans punition. Rien que la grâce. Tu me veux de retour, pas meilleur, pas parfait, mais vrai. Et me voici, Père, avec mes bagages émotionnels en désordre, avec mes erreurs répétées, avec ma foi vacillante, mais avec le cœur déchiré de nostalgie de ta présence. Lave-moi, purifie-moi, restaure en moi ce que le péché a déformé. Rétablis ma communion avec toi. Touche les blessures que je cache derrière des sourires. Rends-moi la capacité d'entendre à nouveau ta voix. Je ne veux pas seulement m'endormir en paix. Je veux m'endormir pardonné, propre, renouvelé. Seigneur, le monde de 2025 est trop bruyant, trop rapide, trop froid. Et dans cette course folle, il est si facile d'endurcir son cœur, si facile d'oublier le murmure de ta voix, si facile de devenir fonctionnel, mais vide. Et combien de fois je me suis vu ainsi, occupé par les tâches mais vide de sens, inquiet pour demain mais négligeant l'éternité, parlant de foi sans la vivre, parlant d'amour sans le ressentir, parlant de pardon tout en gardant rancune. Mais ce soir, je m'arrête, je stoppe tout et je reviens. Je reviens au centre, je reviens à toi. Je reviens là où mon âme peut enfin respirer. Et je te confesse, je suis fatigué de porter ce que je n'étais pas censé porter. Fatigué d'essayer de sauver ce que seul ton esprit peut transformer. Fatigué de courir après l'approbation des autres, quand tout ce qui compte vraiment, c'est d'entendre ta voix dire « Tu es encore à moi. Père, je dépends de toi. » Pas seulement pour les grandes choses, mais pour me lever demain avec du courage, pour avoir de la patience envers ceux que j'aime, pour garder la foi malgré les factures, la douleur, l'attente. Sans toi, je m'effondre. Sans toi, la culpabilité m'écrase. Sans toi, la peur m'immobilise. Sans toi, même les victoires sont amères. Mais avec toi, même les chutes sont rédemption. Même les erreurs deviennent des témoignages. Même les larmes deviennent des semences de joie. Seigneur, apprends-moi à vivre dans le repentir, non pas comme quelqu'un qui se blâme, mais comme quelqu'un qui reconnaît son besoin quotidien de ta grâce. Apprends-moi à confesser avec courage, à pardonner avec légèreté, à demander pardon avec humilité. Je ne veux plus m'endormir en accumulant des ombres. Je veux reposer dans la lumière de ton pardon. Et s'il existe un chemin plus profond pour me réconcilier avec toi, pour restaurer ma maison, pour libérer mes enfants, pour guérir des blessures anciennes qui crient encore dans le silence, alors Père, conduis-moi sur ce chemin. Et ainsi, Père, je termine cette partie de ma prière, toujours avec des larmes, mais soulagé, toujours brisé, mais entre tes mains, avec la certitude que le repentir sincère n'est pas une fin, c'est le commencement d'une nouvelle histoire. Amen. Seigneur mon Dieu, ta présence m'enveloppe encore en cette nuit. Mon cœur reste ouvert, sensible, comme une terre humide qui absorbe encore la dernière pluie. Après l'abandon, après le repentir sincère, ce qui jaillit maintenant de mon être est un cri pour la protection. Pas seulement pour moi, mais pour tout et tous ceux que je porte avec moi lorsque je ferme les yeux pour dormir. Père, je te supplie, protège ma maison. Place des anges à ma porte, Seigneur. Pas des anges invisibles de poésie, mais des êtres réels, comme le dit ta parole, de puissants messagers envoyés pour servir ceux qui doivent hériter du salut. Lettre aux Hébreux, chapitre 1, verset 14. Qu'ils campent autour de mon foyer et de ceux que j'aime, comme le promet le psaume 34, verset 7. Que chaque mur de ma maison soit marqué par ta présence.
Que chaque pièce soit consacrée à ton nom. Que chaque recoin soit libéré de toute influence qui ne vient pas de toi. Je prie pour ceux qui vivent avec moi, Seigneur. Pour mon conjoint, si j'en ai un. Touche son cœur ce soir avec ta paix. Apaise ses pensées, enlève le fardeau, dissipe les conflits non résolus du jour. Restaure les liens. Et s'il y a entre nous des silences qui blessent, que ton esprit soit le pont. Que l'amour qui vient de toi trouve un chemin là où les mots ont échoué. Je prie pour mes enfants, ceux qui sont proches et ceux qui sont loin. Les petits qui dorment dans leur chambre. Les adolescents qui découvrent le monde. Les adultes qui bâtissent déjà leur propre histoire, mais que je porte encore dans mon cœur comme s'ils étaient là petits. Garde chacun d'eux, Seigneur. Délivre-les de tout mal. Protège leurs émotions, leur corps, leur chemin. Préserve-les des dangers visibles et invisibles. Garde-les des relations destructrices, des décisions précipitées, des pièges dissimulés. Et si l'un d'eux est éloigné de toi ce soir, s'il erre sur des chemins de douleur ou d'illusion, que ton esprit aille là où je ne peux aller. Touche, entoure, attire avec des liens d'amour. Change les routes, éclaire le chemin du retour. Père, je te supplie aussi pour ceux qui vivent seuls, pour celui ou celle qui prie avec moi maintenant, dans une maison silencieuse, où personne ne répond « bonne nuit », où l'écho du vide semble plus fort à la tombée du jour. Visite cette chambre de ta présence. Apaise l'âme solitaire. Montre que même là, même sans personne autour, il y a un Dieu qui veille, qui aime, qui reste fidèle. Garde, Seigneur, l'entrée et la sortie de ma maison. Qu'aucune force des ténèbres n'ait de place là où ton nom est invoqué. Que tout plan de l'ennemi soit annulé. Que toute tentative de vol, d'intrusion, de confusion ou d'accident soit stoppée par la puissance du sang de Jésus. Je place sur les seuils spirituels de ma maison ton nom, ô agneau de Dieu. Tu es mon bouclier. Tu es ma haute tour. Tu es celui qui me garde lorsque tout dort. Et quand la nuit avance, Seigneur, vient aussi la fatigue, la vulnérabilité, les pensées dispersées. Reviennent les fantômes du passé, les inquiétudes de demain, les souvenirs qui surgissent justement quand l'âme cherche le repos. C'est pourquoi, mon Dieu, je te demande quelque chose de précieux à cette heure. Accorde-moi la paix dans le repos. Cette paix qui ne dépend pas de la résolution des problèmes. Celle qui n'exige pas de réponse immédiate. La paix que Jésus a promise, non comme le monde la donne, mais une paix qui garde le cœur et l'esprit. Lettre aux Philippiens, chapitre 4, verset 7. Apaise mes pensées. Fais taire les voix intérieures qui accusent, réclament, critiquent. Interromps le cycle de l'inquiétude. Couvre mon esprit de ton manteau de sérénité. Que mes pensées se soumettent à ta volonté. Que mon esprit devienne un champ de paix et non de guerre cette nuit. Seigneur, je te demande aussi, accorde-moi des rêves paisibles. Prends soin du territoire de mes songes. Qu'aucune perturbation, cauchemar, angoisse ou image sombre ne soit autorisée à traverser le voile de mon sommeil. Que mon esprit, même endormi, soit sous ta garde. Que mon subconscient soit baigné de ta présence. Et s'il y a quelque chose à révéler, que cela vienne sous forme de direction, de vision sainte, de consolation d'en haut. Fais de mon sommeil une porte ouverte à tes soins. Que ce repos ne soit pas seulement physique, mais une guérison émotionnelle, spirituelle de l'âme. S'il y a des souvenirs à réorganiser, des traumatismes à dissoudre, des douleurs à cicatriser, fais-le pendant que je dors, Seigneur. Envoie tes anges serviteurs veiller autour de mon lit, comme des sentinelles de lumière, comme des soldats du royaume, debout en silence, veillant sur moi. Des anges qui chassent le mal, qui apportent des messages du ciel à mon esprit, qui dressent des barrières contre tout esprit d'oppression, d'angoisse, de terreur nocturne. Car oui, Seigneur, il y a des nuits où la peur surgit sans nom, où le cœur se serre sans raison, où le sommeil ne vient pas, même quand le corps est épuisé. Et dans ces moments,
Père, je te demande simplement, viens toi-même me bercer, que les draps ne soient pas que du tissu, mais tes bras, que l'oreiller ne soit pas qu'un appui pour la tête, mais un autel où tes anges touchent mon front avec paix, que l'obscurité de la chambre ne soit pas lieu de crainte, mais de révélation de ta fidélité. Bénis, Seigneur, tout ce qui m'entoure, le toit qui me couvre, les murs qui m'abritent, les fenêtres qui me protègent. Que chaque détail de mon foyer soit enveloppé de ton atmosphère. Aucune force étrangère, aucune présence non désirée. Seulement ta gloire, ta paix, ton silence sacré. Et je te demande, Père, si demain des nouvelles difficiles devaient arriver, que ta protection précède. S'il y a des défis sur le chemin de mes enfants, que ta présence les accompagne dès l'aube. S'il y a des attaques cachées contre ma santé, contre mes finances, contre mes émotions, que tu les anéantisses maintenant, au nom de Jésus. Que tout esprit de trouble soit dissipé. Que toute flèche qui vole de nuit, psaume 91, verset 5, soit détournée. Que tout piège préparé dans le secret se dissipe comme fumée devant ton souffle, et que je me repose, mais pas un simple repos, un repos profond, paisible, régénérateur. Ce repos qui me rend la joie de vivre, l'envie de recommencer, la capacité de rêver à nouveau. Seigneur, je prie aussi pour ceux qui, cette nuit, sont dans des lits d'hôpital, pour ceux qui dorment loin de chez eux, pour ceux qui voyagent seuls, dans un hôtel quelque part, pour ceux qui n'ont pas d'abri et dorment à la belle étoile. Que ton soin les trouve, Père, comme un Père qui n'abandonne aucun des siens. Que ma maison ne soit pas qu'un lieu physique, mais un refuge spirituel. Que tous ceux qui y entrent trouvent consolation, accueil, espérance. Et que, durant cette nuit, aucun mal ne puisse franchir son seuil. Enfin, Seigneur, garde mon cœur. Garde les décisions que je repousse. Garde les sentiments que je ne sais pas gérer. Garde l'amour qui bat encore en moi. Garde la foi qui, même petite, continue de résister. Garde mon identité que le monde tente d'effacer. Garde mes rêves que toi seul connais entièrement. Car je sais que tu donnes à tes bien-aimés même pendant leur sommeil. Psaume 127, verset 2. Et je t'appartiens. Amen. Seigneur, maintenant que la nuit avance et que la maison repose sous ta protection, je veux te parler de quelque chose que seuls ceux qui l'ont vécu peuvent comprendre. Ce mélange étrange de fatigue et de foi, de douleur et d'espérance, de fragilité humaine soutenue par un amour éternel. Peut-être que la journée qui vient de s'achever n'a laissé aucun motif visible de gratitude. Peut-être n'y a-t-il eu aucune victoire, aucun sourire spontané, peut-être seulement du silence, du poids et cette impression que rien ne bouge. Mais malgré tout, me voici. Je te parle encore. Je crois encore. Je continue de t'appeler Père, car même lorsque mes émotions vacillent, toi, tu demeures. Même lorsque ma foi chancelle, ta fidélité me soutient. Même lorsque ma vision s'obscurcit, tes desseins restent intacts. Aujourd'hui, Seigneur, je veux proclamer que je choisis de te faire confiance. Pas une confiance bruyante qui cherche à convaincre le monde, mais une confiance silencieuse, celle qui naît dans le désert, celle qui fleurit parmi les pierres, celle qui, même sans rien voir, continue de dire « Je sais en qui j'ai cru ». Deuxième lettre à Timothée, chapitre 1, verset 12. Père, je sais que tu ne m'as pas promis l'absence d'épreuves. En vérité, ton Fils a dit « Dans le monde, vous aurez des tribulations ». Mais tout de suite après est venue la promesse « Mais prenez courage, moi, j'ai vaincu le monde ». Évangile selon Jean, chapitre 16, verset 33. Et c'est à cela que je m'accroche cette nuit, à la certitude que mon Rédempteur a vaincu. Et s'il a vaincu, alors moi aussi je peux vaincre. Car la victoire qui triomphe du monde, c'est la foi. Première lettre de Jean, chapitre 5, verset 4. Et même faible, même blessé,
Elle vit encore en moi. Seigneur, tu connais mes luttes. Tu sais les larmes que j'ai cachées, les pourquoi que je n'ai jamais osé exprimer, de peur que cela trahisse un manque de foi. Tu sais les attentes trop longues, les prières répétées depuis des années et sans réponse visible. Tu sais la peur que je porte, déguisée en maturité. Tu sais les nuits où j'ai souri aux autres et pleuré devant toi. Et pourtant, Père, je choisis de te louer. Comme David dans le désert, je dirais, même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de bétail dans les étables, je me réjouirai en l'Éternel, le Dieu de mon salut. Habacuc, chapitre 3, versets 17 à 18. Je t'adore encore, non pour ce que j'ai reçu, mais pour ce que je sais de toi. Même si tout semble immobile autour de moi, tu es à l'œuvre. Même si mes prières résonnent sans réponse, tu écoutes. Même si le temps semble filer trop vite, ta promesse n'est jamais en retard. Elle arrive toujours à l'heure, à ton heure. Seigneur, parfois je me demande, pourquoi certaines portes restent fermées? Pourquoi certains rêves dorment encore? Pourquoi certaines guérisons ne sont pas encore venues? Et dans ces moments-là, il ne me reste qu'à me rappeler, tu n'es pas un Dieu de précipitation. Tu es un Dieu de processus, de temps parfait, de plans qui englobent l'invisible et l'éternel. Apprends-moi, Père, à me reposer pendant l'attente, à ne pas me perdre dans les comparaisons, à ne pas tomber malade intérieurement en essayant de comprendre ce qui n'est pas encore le moment de comprendre, à faire confiance, même lorsque les signes extérieurs semblent contraires, à croire dans l'invisible, car c'est ainsi que la foi agit. Comme Abraham, je veux apprendre à marcher sans savoir exactement où je vais. Comme Moïse, je veux avancer, même devant la mer. Comme Anne, je veux persévérer dans la prière, même lorsque tout semble dire non. Comme Job, je veux dire, au milieu de la douleur, l'Éternel a donné, l'Éternel a repris. Béni soit le nom de l'Éternel. Livre de Job, chapitre 1, versets 20 et 1. Car oui, la véritable foi naît dans le contraste, entre ce que l'on ressent et ce que l'on croit, entre ce que l'on voit et ce que l'on espère, entre ce qui fait mal et ce qui demeure. Et même si les combats ne cessent pas cette nuit, toi, tu restes le même. Même si je ne comprends pas les raisons de mes larmes, tu les recueilles toutes avec amour. Même si demain reste incertain, tu es déjà là, préparant le chemin. Je le sais, Seigneur. La douleur a une fin, et ta promesse a la force de s'accomplir, même quand tout semble indiquer le contraire. Ta parole ne revient jamais sans effet. Ta volonté est bonne, agréable et parfaite, même quand elle ne paraît pas l'être. Ta grâce est suffisante, et ton amour est inébranlable. C'est pourquoi, Père, ce soir, je te remets mes angoisses, non parce qu'elles sont petites, mais parce que tu es plus grand. Je te remets ma peur, car dans ton amour parfait, elle ne peut subsister. Je te remets mes doutes, car ta parole est une lampe qui dissipe les ténèbres. Je te remets mon anxiété, car je sais que tu prends soin de moi. Première lettre de Pierre, chapitre 5, verset 7. Et je te demande, renouvelle mon espérance. Pas une espérance fondée sur des probabilités humaines, mais sur la certitude que tu es le Dieu qui trace des chemins dans le désert et fait jaillir des fleuves en terre aride. Ésaïe, chapitre 43, verset 19. Celui qui ouvre les mers, qui renverse les murailles, qui ressuscite les morts, qui transforme les pleurs en danse. Seigneur, je crois que demain peut être différent. Pas parce que tout autour de moi changera d'un coup, mais parce qu'en moi, quelque chose change déjà. Ta paix prend la place de l'agitation. Ton espérance fleurit là où régnait le découragement. Ta lumière s'allume là où étaient les ténèbres intérieures. Et même si le nouveau jour apporte ses défis, il apportera aussi de nouvelles compassions. Lamentation, chapitre 3, versets 22 à 23. Même si je me réveille avec les yeux encore pleins de larmes, ton esprit viendra les transformer en force. Même si les problèmes sont toujours là, moi, je serai différent, plus solide, plus rempli de foi, plus certain de ta bienveillance. Car, comme le dit Paul, dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés.
Romains chapitre 8, verset 37. Et si je suis aimé, alors je suis en sécurité. Si je suis aimé, alors j'ai de la valeur. Si je suis aimé, alors rien, ni la hauteur, ni la profondeur, ni le passé, ni l'avenir, ne pourra me séparer de ton amour. Romains chapitre 8, versets 38 à 39. Voilà la sécurité que je porte dans mon sommeil cette nuit. Non celle d'un compte en banque bien rempli, non celle des certitudes humaines, mais celle de ton amour qui m'entoure même quand je ne le ressens pas, qui me soutient même quand je ne le perçois pas, qui me définit même lorsque le monde essaie de me coller d'autres étiquettes. Et c'est dans cet amour que je m'endors maintenant, croyant qu'alors que je dors, tu continues d'agir, croyant que le nouveau jour apportera aussi un nouvel élan, croyant que mon histoire est entre tes mains et qu'il n'y a pas de main plus sûre, que demain je me lève avec un cœur ferme, avec les yeux tournés vers le ciel, avec un esprit renouvelé, avec les pieds prêts à marcher, même s'il y a encore de la douleur sur le chemin. Car la foi n'est pas l'absence de blessures, mais la confiance qu'elles n'auront pas été vaines. Merci Seigneur de me rappeler que je suis aimé, que je suis vu, que je suis protégé, même dans les jours les plus sombres. Et si la nuit dure encore un peu, je resterai en toi, car tu es ma lumière, tu es mon espérance, tu es mon salut, et dans ton amour, je peux me reposer. Amen. Seigneur, nous arrivons à la fin du jour, mais aussi au seuil de quelque chose de nouveau, déjà en train de naître, même si encore voilé par le manteau de la nuit. Et avant que le sommeil ne ferme complètement mes yeux, avant que mes pensées ne ralentissent et que mon corps ne se livre au repos, je veux élever une fois de plus mon esprit devant toi, non dans l'urgence, mais dans la révérence. Non avec précipitation, mais avec un cœur ouvert, prêt à te remercier et à me consacrer entièrement. Merci, mon Dieu, pour tout, pour ce que j'ai compris et pour ce que je n'ai pas saisi, pour les sourires comme pour les larmes, pour ce qui est venu comme bénédiction et aussi pour ce qui est venu comme douleur, mais qui, avec le temps, se révélera comme faisant partie de ta bienveillance. Merci d'avoir été avec moi depuis l'instant où j'ai ouvert les yeux jusqu'à maintenant. Même quand je ne te percevais pas, même quand la journée paraissait banale ou trop lourde, ta présence est restée constante. Et cela, c'est tout ce dont j'ai besoin. Seigneur, certains pensent que la gratitude se résume à de jolis mots. Mais aujourd'hui, je comprends que la vraie gratitude, c'est quand le cœur s'incline. C'est quand, même au milieu du combat, on est encore capable de dire « Jusqu'ici l'Éternel nous a secourus ». Premier livre de Samuel, chapitre 7, verset 12. Et c'est pourquoi je te remercie, même pour ce que je n'ai pas, car je crois que cela viendra. Je te remercie pour les réponses qui ne sont pas encore arrivées, car je sais que ton silence est aussi une forme de réponse. Je te remercie même pour les prières restées sans réponse à ma façon, car je crois que ta manière est toujours meilleure. Ce soir, dans cette nuit si intime, je consacre tout ce que je suis et tout ce que j'ai vécu. Je consacre chaque pensée qui m'a accompagné aujourd'hui. Je consacre chaque décision, bonne ou mauvaise. Je consacre les conversations que j'ai eues, les gestes posés, les lieux visités. Je consacre mes réactions, mes intentions, mes erreurs et mes réussites. Tout, absolument tout, je le dépose devant toi. Et s'il y a eu des moments où je ne t'ai pas glorifié comme il se devait, pardonne-moi. S'il y a eu des attitudes qui ne t'ont pas représenté, corrige-moi. S'il y a eu des sentiments qui m'ont éloigné de ta paix, transforme-moi. Je ne veux pas finir cette journée comme quelqu'un qui a simplement survécu, mais comme quelqu'un qui a été visité par ta présence et qui sera différent lorsque le soleil se lèvera de nouveau. C'est pourquoi, Seigneur, je te supplie, ne me laisse pas être le même demain. Fais quelque chose de nouveau en moi. Brise les anciennes structures qui freinent ma croissance. Touche les habitudes enracinées qui sabotent ma foi. Confronte-moi, guéris-moi, façonne-moi, transforme-moi. S'il faut briser, alors brise.
S'il faut remuer les zones que j'ai cachées par peur, alors remue. Mais ne permets pas que je continue à porter ce que j'aurais dû déposer sur ton autel. Père, je ne veux pas d'une foi décorative. Je ne veux pas d'une vie chrétienne fondée sur les apparences. Je veux de la profondeur. Je veux la vérité. Je veux une transformation réelle. Même si le monde en l'an 2025 tente de me pousser vers la distraction, l'automatisme, le vide, je choisis de demeurer en toi. Même si la précipitation, le trop-plein d'informations et la superficialité essaient de m'aspirer, je choisis de me taire pour t'écouter. Je choisis de revenir à l'essentiel. Je choisis de poser mon âme sur tes genoux, nuit après nuit, jusqu'à ce qu'elle apprenne à t'aimer plus que ses propres volontés. Seigneur, transforme mon regard, transforme mon cœur, transforme mes relations, transforme mes schémas émotionnels, transforme les paroles qui sortent de ma bouche, transforme les limites que je me suis moi-même imposées. Que le repos de cette nuit soit plus qu'une pause, qu'il soit un recommencement, comme une graine enfouie dans l'obscurité de la terre, qui commencera demain à germer en silence, mais vers la lumière. Et Père, si un jour j'oublie tout cela, si le tumulte du jour m'envahit, si les soucis m'étouffent, ramène à ma mémoire cette prière, cet autel dressé entre toi et moi, cette nuit où je t'ai dit « Je suis à toi, et je veux vivre comme un être qui t'appartient ». Même si le monde me définit par mon âge, ma profession, mon rôle ou mes échecs, toi, tu m'appelles par mon nom. Tu me regardes avec des yeux de père. Tu vois au-delà de ce que je suis maintenant. Tu vois ce que je peux devenir. Et c'est cela qui me soutient. Aujourd'hui, par exemple, j'ai pensé abandonner certaines choses. Un rêve ancien qui semble s'éloigner toujours plus. Un lien familial qui s'effiloche. Un combat spirituel qui dure depuis des années. Mais je me suis souvenu d'une chose simple. Tu es encore en train d'écrire l'histoire. Et tant que la plume est entre tes mains, aucune douleur ne sera vaine. Et c'est pourquoi, avant de m'endormir, je réaffirme ce que j'ai de plus précieux en moi. Mon amour pour toi, ma confiance en ton soin, ma soumission à ton plan. Prends soin de ma vie, de ma famille, des promesses que je n'ai pas encore vues s'accomplir, des larmes que personne n'a vues couler, des prières que je n'ai même pas osé exprimer. De tout. Tout est à toi. Et s'il y a quelque chose que je peux faire pour approfondir cet abandon, pour rendre ma dévotion plus vivante, plus constante, plus réelle, alors guide-moi, Seigneur. Et maintenant, Seigneur, je termine cette prière, mais non ta présence, car même endormi, je sais que tu es avec moi. Même si je ne parle plus, mon esprit te cherche encore. Même si le monde tourne dehors, tu restes mon centre. Je t'aime, Père, avec mon âme fatiguée, avec mon corps limité, avec mes cicatrices, avec mon espérance têtue, avec tout ce que je suis, je t'aime. Et c'est pourquoi je termine cette prière avec une déclaration de foi. Celui qui a commencé en moi une bonne œuvre est fidèle pour l'achever. Épître aux Philippiens, chapitre 1, verset 6. Rien n'est perdu, rien n'est hors de contrôle, rien n'est plus grand que ton amour pour moi. Je me repose, parce que je te fais confiance, je te fais confiance, parce que je te connais, parce que tu m'as révélé ton cœur. À présent, je dors, avec la paix dans la poitrine, avec la lumière dans l'esprit, avec l'espérance pour demain. Et que cette phrase reste comme un sceau final dans le cœur de celui ou celle qui écoute. Lorsque tu consacres ta journée à Dieu, même son silence devient une réponse. Amen. Seigneur, en cette nuit où le silence recouvre la terre, où les lumières s'éteignent dans les foyers et où le monde s'endort lentement, je ne veux pas seulement prier pour moi. Je veux, avec humilité, être un pont entre ton trône et les cœurs qui crient maintenant en silence. Je veux être un intercesseur. Père, tant de personnes ce soir ne trouveront pas le sommeil. Tant n'ont ni lit confortable, ni mur sûr. Tant sont à l'hôpital, avec des tuyaux, des sondes,
des diagnostics en attente. Tant pleurent la perte d'un être cher, tant sont seuls et ne savent plus comment appeler à l'aide. C'est pourquoi, Seigneur, reçois cette prière qui naît maintenant du fond de mon âme, non pour moi, mais pour eux. Pour chacun de ceux qui ont désespérément besoin d'un miracle, pour chaque cœur brisé, chaque foyer en guerre, chaque esprit en tourment. Je prie, Seigneur, pour ceux qui sont allongés sur un lit d'hôpital, pour ces corps qui ne répondent plus au traitement, pour cette femme épuisée par la chimiothérapie, pour cet homme allongé dans le silence, attendant un résultat qui peut tout changer, pour cet enfant avec des tuyaux dans le nez, pendant que ses parents prient les mains tremblantes. Entre dans ces chambres, Seigneur, tu es le Dieu qui visite la couche de l'affligé. Tu es le Dieu qui guérit d'un toucher, d'une parole, d'un souffle. Touche le sang, les poumons, le cœur, le système nerveux. Touche la racine même de la maladie. Là où la médecine humaine ne peut aller, que ta présence y pénètre. Père, souviens-toi des malades qui ont déjà baissé les bras, de ceux qui se sentent être un fardeau pour leur famille, de ceux qui désirent partir, non par manque de foi, mais par excès de douleur. Ravive leur courage, souffle sur eux, ton souffle de vie, comme tu l'as fait dans la vallée des ossements desséchés. Ézéchiel chapitre 37. Appelle-les de nouveau à l'espérance, et si la guérison ne vient pas dans le corps, qu'elle vienne dans l'âme. Que leur présence en ce monde ait encore un sens, que même dans la souffrance, ils sentent qu'ils sont encore vus, aimés, entourés. Je prie aussi pour ceux qui ont perdu quelqu'un, pour ce père qui a enterré son fils, pour cette épouse devenue veuve soudainement, pour cette fille qui a enterré sa mère avec l'âme en morceaux, pour ce frère qui n'a pas pu faire ses adieux. Console, Seigneur. Entre dans les chambres où seuls les pleurs résonnent, dans les couloirs où les souvenirs sont accrochés dans des cadres, dans les pièces qui gardent encore le parfum de ceux qui sont partis. Et là où la douleur est trop grande, verse une grâce en double mesure. Tu es le Dieu de toute consolation. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 1, verset 3. Tu es celui qui recueille chaque larme dans un flacon. Psaume 56, verset 8. Tu es celui qui transforme le deuil en danse, le sac en habit de joie. Psaume 30, verset 11. Et même s'il n'y a pour l'instant que des sanglots, tu es fidèle pour apporter la joie au matin. Je prie aussi, Seigneur, pour les oubliés, pour ceux que personne ne mentionne dans les prières, pour les sans-abri qui dorment cette nuit sous des porches, sur des bancs, sous des ponts, pour les détenus qui n'ont même pas une fenêtre pour voir le ciel, pour les personnes âgées dans les maisons de repos, sans visite, sans étreinte, sans espoir, pour les patients psychiatriques qui luttent avec un esprit qui ne leur obéit plus. Visite-les, Seigneur. Assieds-toi à leur côté, même si personne ne te voit. Envoie ton esprit comme consolation invisible. Envoie des anges sous forme humaine. Apporte de la compassion là où règne l'abandon. Fais jaillir la lumière là où les ténèbres semblent avoir gagné. Père, il y a des foyers où l'on entend des cris, des disputes entre époux, des violences dissimulées, un manque de respect, un manque de pardon, un manque d'amour. Change l'atmosphère, Seigneur. Souffle ta paix sur ces maisons. Que ta présence vienne convaincre, désarmer, guérir. Que l'orgueil se brise. Que les rancunes anciennes perdent leur force devant ta lumière. Je prie pour les mariages au bord du gouffre. Pour les enfants prêts à quitter la maison, le cœur blessé. Pour les épouses qui pleurent dans la salle de bain pour ne pas être vues. Pour les hommes qui se noient dans leur dépendance, ne sachant comment demander de l'aide. Pour les enfants qui apprennent trop tôt ce qu'est le traumatisme. Pour les adolescents qui se mutilent dans le silence de leur chambre. Va jusque-là, Seigneur. Entre sans frapper. Fais de la chambre sombre un lieu de rencontre. Enlève les poids invisibles. Parle au cœur comme toi seul sais le faire. Je te supplie aussi pour ceux qui sont perdus. Ceux qui se sont éloignés de la foi. Ceux qui t'ont connu un jour, mais qui sont aujourd'hui froids, distants, indifférents. Des jeunes séduits par des philosophies vides. Des adultes blessés par des expériences religieuses faussées.
des personnes persuadées qu'il n'y a plus de retour possible. Montre, Seigneur, qu'il y a toujours un chemin de retour, que la maison du Père garde sa porte grande ouverte, qu'il y a encore une place à la table, qu'il y a encore de l'amour, non pas un amour conditionnel, mais un amour de croix, de grâce, de pardon qui n'exclut pas, mais embrasse. Ramène les enfants prodigues, appelle par leur nom ceux qui ne t'invoquent plus. Fais résonner le son de ton amour dans les ruelles, les fêtes, les nuits vides. Envoie des signes. Fais que cette prière atteigne des lieux où moi je ne pourrai jamais aller, mais que ton esprit connaît jusque dans les moindres détails. Et Seigneur, je prie aussi pour ceux qui sont au bord de l'abîme, ceux qui aujourd'hui ont pensé mettre fin à leur vie, ceux qui ont écrit des lettres d'adieu, ceux qui croient que leur douleur est plus grande que toute espérance. Interromps ces pensées maintenant, Père. Parle-leur, même par un murmure, même par un vent, même par un souvenir d'enfance. Fais-leur savoir qu'il est encore temps, qu'il y a encore de l'amour, qu'il y a encore un but, mais un frein au désespoir. Ouvre une brèche de lumière, et si possible, utilise cette prière pour cela. Que quelqu'un, quelque part, soit sauvé maintenant. Enfin, Seigneur, j'intercède pour les maisons autour de moi, pour les voisins que je ne connais même pas, pour les familles de ma rue, de mon quartier, de ma ville. Que ta paix veille sur chaque habitation, que les foyers soient visités par la réconciliation. Là où il y a division, fais germer le pardon. Là où il y a misère, fais naître la provision. Là où il y a dépression, répands la consolation. Là où il y a ténèbres, fais briller ta lumière. Et si c'est ta volonté, utilise-moi aussi. Fais de moi un instrument de paix, de compassion, d'accueil. Que je ne me replie pas sur ma douleur au point d'ignorer celle des autres. Que ma foi m'amène à prier, mais aussi à agir. Que j'apporte le pain et la parole, le regard et la présence, l'écoute et l'empathie. Apprends-moi à intercéder non seulement cette nuit, mais chaque jour. Que ma prière ne meure pas sur l'oreiller, mais s'étende dans les rues, les hôpitaux, les prisons, les trottoirs. Que mon esprit soit attentif aux cris muets de l'autre. Car, en fin de compte, Seigneur, ce n'est pas à propos de moi, c'est à propos de ton royaume, à propos de mon prochain, à propos d'aimer comme tu as aimé, à propos de porter les fardeaux les uns des autres. Lettre aux Galates, chapitre 6, verset 2. De pleurer avec ceux qui pleurent. Lettre aux Romains, chapitre 12, verset 15. Et d'être une réponse à la prière dans la vie de quelqu'un. Merci Seigneur, de me permettre d'intercéder, de me rappeler que ton cœur bat pour chacun de ceux que j'ai évoqués ce soir, de me faire participer à ton œuvre même dans le silence de ma chambre. Maintenant que ce cri t'a été remis, je peux me coucher en paix, sachant qu'il y a un Dieu qui veille sur moi et sur tous les autres aussi. Amen. Seigneur, en cette heure où le monde s'apaise, où les étoiles prennent leur place dans le ciel comme des étincelles de ta gloire, je m'incline une fois de plus devant toi. Mais cette fois, je ne viens pas pour demander, je ne viens pas pour supplier, je viens pour adorer. Je viens te louer, mon Dieu, pour tes œuvres, visibles et invisibles, qui ont marqué cette journée, celle qui repose maintenant sous ton regard éternel. Même si, aux yeux humains, ce fut un jour ordinaire, chaque partie de cette journée portait les marques de ta sollicitude, des touches de ta bonté, des signes de ta présence. Merci, Seigneur, car le soleil s'est levé aujourd'hui, encore une fois, comme un miracle déguisé en routine. La lumière a traversé ma fenêtre, réchauffant ma maison, et là, sans que je ne m'en rende compte, ta miséricorde était déjà renouvelée. Lamentation, chapitre 3, versets 22 et 23. Chaque rayon qui a effleuré ma peau m'a rappelé que le ciel s'ouvre encore pour moi. Merci pour l'air que j'ai respiré, pour l'eau qui a étanché ma soif, pour la nourriture qui a nourri mon corps, pour les pas que j'ai faits, pour le rythme de la vie qui, malgré ses douleurs, reste un don précieux. Père,
je te loue pour les petites joies qui passeraient inaperçues si elles n'étaient vues avec les yeux de l'âme. Le sourire d'un inconnu dans la rue, une musique qui a touché mon cœur, une rencontre inattendue, un geste de bonté venu comme une réponse à une prière muette. Je te loue pour chaque détail du quotidien qui, touché par ta main, est devenu un témoignage. Ce message arrivé au moment parfait, ce coup de téléphone qui a interrompu une pensée sombre, ce souvenir ancien qui a ravivé l'espérance, ce silence qui m'a permis de mieux t'entendre. Seigneur, je te loue même pour ce que je n'ai pas compris, pour ce contretemps qui m'a empêché de sortir et qui fut peut-être un sauvetage, pour ce retard qui a bousculé mes plans, mais m'a peut-être protégé d'un mal plus grand, pour ce non que j'ai reçu, mais qui a laissé place à quelque chose de plus divin. Je te loue parce que tu es Dieu, non seulement des grands miracles, mais aussi des détails discrets, pour le café chaud qui m'a réconforté un matin froid, pour la brise qui a soufflé quand tout semblait lourd, pour l'odeur de la terre mouillée qui m'a apaisé sans raison apparente, pour les yeux d'un animal croisé dans la rue et dans lesquels j'ai ressenti l'amour de la création. Oui, Père, la création chante ta gloire, et en cette nuit étoilée, mon esprit se joint à ce cantique. Comme le dit le psalmiste, les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et ce soir, sous ce ciel qui m'enveloppe, je choisis de contempler. Chaque étoile qui brille est un rappel que la lumière existe même dans l'obscurité. Chaque constellation dessinée dans la nuit témoigne de l'ordre que tu as établi. Le vent qui souffle dehors, même léger, me rappelle que ton esprit souffle encore en moi. Et la lune, haute et constante dans le ciel malgré ses phases, m'enseigne que la beauté se trouve aussi dans le changement. Je te loue pour la nature qui repose maintenant, pour la mer qui danse sous le reflet des étoiles, pour les arbres qui se tiennent en silence, pour les oiseaux déjà blottis dans leur nid, pour le ciel qui devient un autel silencieux où ton nom est exalté sans un mot. Tu es le Dieu de la création. Tu es l'artiste des couleurs du crépuscule, le sculpteur des montagnes, le chorégraphe des saisons, le chef d'orchestre des marées, le poète des cieux. Et au milieu de tout cela, Seigneur, moi, un être petit, fragile, éphémère, mais profondément aimé de toi. Quel privilège d'être à toi. Quel privilège de vivre dans un monde qui, malgré les chutes, porte encore tes empreintes. Quel privilège de découvrir, même dans le chaos, une beauté qui palpite encore. Et cette beauté vient de toi. Je te loue pour les personnes croisées aujourd'hui. Certaines ont prononcé des paroles de bénédiction, d'autres par leur seule présence. Et même celles venues avec des épreuves, elles ont fait partie de ton plan pour me façonner. Je te loue pour les leçons du jour, pour les erreurs qui m'ont appris, pour les fautes qui ont révélé des zones à guérir, pour les conversations qui m'ont bouleversé, pour les souvenirs revenus avec un sens, pour les prières surgies au milieu de l'après-midi, dans les embouteillages, dans la fatigue. Tout cela, c'est la vie. Et là où il y a la vie, il y a louange possible. Seigneur, reçois ce chant de mon âme. Il n'y a pas de musique ici, mais en moi, une mélodie naît. Une chanson qui dit « Saint, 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 tu es digne de toute adoration. » Même quand je suis fatigué, même quand je ne comprends pas, même quand ça fait mal, tu es digne. Et que jamais je ne perde la sensibilité de te voir dans les choses simples. Que jamais je ne m'habitue aux miracles du quotidien. Que jamais je ne banalise le don de vivre. Que jamais je ne perde ma capacité d'émerveillement devant un coucher de soleil, le sourire d'un enfant, la force d'une graine. Tu es en tout. Tu es dans le ciel et aussi en moi. Tu es dans ce qui est grand et aussi dans l'intime. Tu es dans ce qui est majestueux et aussi dans l'ordinaire. Et pour tout cela, Seigneur, je te loue, je t'exalte, je bénis ton nom. Maintenant, avec un cœur réchauffé par ta présence, je me prépare à dormir.
mais je m'endors dans l'adoration. Je m'endors comme quelqu'un qui termine sa journée dans une cathédrale invisible. Je m'endors comme quelqu'un qui repose en sachant que le Créateur veille sur lui. Et si demain le soleil se lève encore, je veux te louer encore une fois. Et s'il ne se lève pas, je veux m'endormir avec la certitude que je t'ai adoré jusqu'à la fin. Tu es le Dieu qui crée, qui prend soin et qui continue. Tu continues d'écrire des histoires de rédemption. Tu continues de restaurer ce qui a été brisé. Tu continues de souffler la vie là où le monde ne voit que la fin. Et c'est pourquoi, même allongé, je te loue. Car pendant que la création repose sous le ciel étoilé, mon âme repose sous ton amour. Amen. Seigneur. La nuit repose encore sur la terre, les rues sont calmes, les lumières de la ville scintillent avec une beauté silencieuse. Mais au fond de moi, je pressens déjà que le nouveau jour viendra avec ses propres défis. C'est pourquoi, Père, avant qu'il ne commence, avant même que le réveil ne sonne, avant que la réalité ne m'atteigne avec ses responsabilités, je viens à toi maintenant, dans cette nuit sacrée où l'esprit est plus sensible et le cœur plus sincère, pour te demander la force. Pas n'importe quelle force. Pas une force artificielle ou motivée par l'émotion, mais cette force qui vient de ton esprit. Celle qui ne dépend ni de mon humeur, ni de mon énergie, ni de mes performances. Celle qui naît de l'intimité avec toi. La force qui soutient, même lorsque tout autour veut m'abattre. Seigneur, tu sais ce que demain réserve. Tu vois ce qui est au-delà de ma vue. Tu connais les obstacles que je devrais affronter. Les conversations difficiles que je ne pourrai pas éviter. Les décisions que je ne pourrai plus remettre à plus tard. Les luttes intérieures que personne ne soupçonne, mais qui brûlent en moi, cherchant à m'immobiliser. C'est pourquoi, dans cette prière, je ne te demande pas d'ôter les épreuves. Je te demande de me fortifier pour les affronter. Renouvelle mon esprit, Père. Restaure ce que cette journée a usé. Réorganise mes émotions pour qu'elles ne soient pas un champ de bataille, mais un temple de paix. Aligne mes pensées avec les tiennes. Fortifie mes mains pour le travail. Fortifie mes pieds pour continuer à avancer. Donne-moi de la résistance, même quand mon âme voudra abandonner. Donne-moi de la constance, même quand tout semblera instable. Donne-moi de la fermeté, même quand j'aurai envie de reculer. Donne-moi de la sagesse, même quand la peur voudra guider mes réactions. Et surtout, Seigneur, donne-moi un cœur blindé contre le découragement. Car il vient, subtilement, déguisé en fatigue, en frustration, en peu importe. Mais je refuse de vivre ainsi. Je veux me lever demain en sachant qui je suis, en sachant où je vais, en connaissant le Dieu qui me soutient, comme quelqu'un qui a été nourri par le ciel pendant son sommeil. Car ta parole dit, « Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. » Ésaïe chapitre 40, verset 31. Et c'est cela que je te demande. Du renouveau, un souffle nouveau, une nouvelle perspective. Seigneur, le monde est cruel. Les temps sont durs. La pression est constante. Et parfois, je l'avoue, je me sens trop petit, trop fragile, trop fatigué. Mais c'est justement à ce moment-là que je te cherche. Car je sais que je n'ai pas à être fort par moi-même. Ta grâce me suffit. Deuxième épître aux Corinthiens chapitre 12, verset 9. Ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. C'est lorsque je me rends que je suis véritablement fortifié. Alors aujourd'hui, je te remets toutes mes faiblesses. Je te remets mes peurs, celles que l'on voit et celles que je cache. Je te remets mes insécurités, celles qui me font douter même de moi. Je te remets mes limites, physiques, émotionnelles, spirituelles. Je te remets l'angoisse de l'inconnu et le fardeau de vouloir contrôler ce qui ne m'appartient pas. Je n'ai pas besoin de tout maîtriser. J'ai besoin de te faire confiance. J'ai besoin de me reposer dans la certitude que tu es avec moi et que, aussi difficiles que soient les épreuves, aucune n'est plus grande que ton amour pour moi. Seigneur,
fortifie mon cœur pour les batailles invisibles, celles que je mène seul dans les heures sombres de la nuit, celles qui n'abîment pas le corps, mais qui vident l'âme. Fortifie mon esprit contre les pensées toxiques, contre les voix intérieures qui disent que je ne suis pas à la hauteur, que je n'y arriverai jamais, que je suis en retard, que c'est trop tard. Fais taire ces voix par ta vérité. Dis-moi encore que je suis à toi, qu'il y a encore un but, qu'il y a encore du temps, que cela en vaut encore la peine. Fortifie mon courage pour faire face à ce qui revient chaque jour. Car ce qui épuise le plus, ce ne sont pas les géants d'un jour, mais les répétitions, les mêmes luttes, les mêmes prières, les mêmes attentes, sans réponse visible. Renouvelle ma persévérance. Seigneur, je ne veux pas m'arrêter en chemin. Je ne veux pas rester figé par la peur. Je ne veux pas abandonner ce que j'ai commencé, simplement parce que je ne vois pas encore de résultat. Apprends-moi à rester fidèle. Fortifie ma foi, non pas avec du bruit, mais avec des racines. Non pas avec une émotion passagère, mais avec une conviction qui résiste à la tempête. Non pas avec des attentes humaines, mais avec une espérance fondée dans l'éternité. Seigneur, donne-moi le courage d'être qui tu m'as créé à être, même si cela dérange, même si cela me pousse hors de mes zones de confort, même si cela signifie rompre avec de vieilles habitudes, avec des pensées qui me sabotent, avec des modèles hérités qui me freinent. Affermis mon identité en toi, que je ne me définisse pas par mes résultats, mais par la croix, que je ne me compare pas aux autres, mais que je prenne Christ pour modèle, que je ne cherche pas à être le meilleur aux yeux du monde, mais à être intègre devant toi. Et si demain l'ennemi tente de me décourager, que je me souvienne de ton bouclier. Si des paroles dures viennent à moi, que ta vérité me protège. Si les circonstances sont contraires, que tes promesses me soutiennent. Et si je me réveille avec le cœur serré, rappelle-moi cette prière. Rappelle-moi qu'en cette nuit, j'ai été fortifié. Que pendant que je dormais, tu préparais mon esprit. Que pendant que le monde reposait, le ciel travaillait en ma faveur. Père, des décisions m'attendent, des conflits que je dois affronter, des renoncements que je dois faire, des personnes que je dois pardonner, des pas que je dois franchir. Mais pour tout cela, j'ai besoin de ta force. Donne-moi de l'audace, mais aussi de la sagesse. Donne-moi de l'empathie, mais aussi du discernement. Donne-moi de la douceur, mais aussi de la fermeté. Donne-moi de la compassion, sans que je perde mes limites. Seigneur, je sais que je ne peux pas vivre un nouveau jour avec les forces d'hier. Alors renouvelle-moi, entièrement, pas seulement physiquement, mais dans l'âme, dans la motivation, dans la vision, dans le désir de te servir avec vérité. Que chaque épreuve qui viendra soit affrontée avec foi, avec grâce, avec la certitude que, même si je ne sais pas quoi faire, toi, tu sais. Et même si je trébuche demain, que je me relève rapidement, que j'apprenne, que je grandisse, que je ne recule pas, car la promesse demeure. L'Éternel marchera lui-même devant toi, il sera avec toi, il ne te délaissera pas, il ne t'abandonnera pas. Ne crains rien, ne t'effraie pas. Deutéronome chapitre 31 verset 8. C'est cette parole que j'emporte avec moi pour ce nouveau jour. C'est cette certitude qui apaise mon esprit cette nuit. C'est cette force qui me relève avant même l'aube. Et tandis que le soleil ne s'est pas encore levé, tandis que la ville dort encore, je me prépare, avec des louanges sur les lèvres, avec de la fermeté dans la poitrine, avec la foi dans les yeux, avec la conviction que, quoi qu'il arrive, le Dieu qui me garde pendant mon sommeil est le même qui me fortifie lorsque je m'éveille. Amen. Seigneur, la nuit est déjà bien avancée et le monde repose sous ton regard silencieux et attentif. Les rues sont calmes, les fenêtres éteintes et même le cœur semble murmurer avec plus de douceur. En ce moment sacré où tout ralentit,
je m'approche de toi une fois encore, sans précipitation, sans crainte, mais avec un désir profond. Me reposer, vraiment. Un repos au-delà du corps. Un repos au-delà des heures du cadran. Un repos de l'âme. Dans le lieu le plus intime de mon être. Seigneur, aujourd'hui la journée fut longue. Peut-être pas plus longue que d'autres, mais assez dense pour me laisser épuiser à l'intérieur. Et si beaucoup appellent cela la routine, toi, tu sais qu'il y a des jours qui nous vident plus que ce qu'ils laissent paraître. Il y a des poids qui ne sont pas sur les épaules, ils sont dans l'âme. C'est pourquoi je te supplie maintenant, toi le Seigneur de ceux qui se rendent à la nuit avec les yeux fatigués et le cœur agité, accorde-moi la sérénité. Apaise mon âme, comme on calme les eaux d'un lac troublé, comme tu l'as fait sur la mer de Galilée, lorsque tu as dit « Silence, tais-toi ». Dis cela à mon intérieur, Seigneur. Apaise mon esprit, si prompt à vagabonder parmi les inquiétudes. Fais taire les pensées qui courent, les peurs qui murmurent, les voix qui me rappellent ce que je n'ai pas fait, ce qui aurait pu être, ce que je n'ai pas encore accompli. Dépose sur moi ta paix comme un manteau. Une paix qui ne demande pas d'explication, qui ne dépend pas des circonstances résolues, mais qui coule directement de ton trône, comme il est écrit. La paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Seigneur, ce soir, j'ai besoin de dormir en paix, pas seulement me coucher, pas seulement éteindre la lumière. J'ai besoin de trouver le repos, véritablement, en toi. Car le corps ne se fatigue pas toujours plus que l'âme. Et souvent, même avec un matelas doux et un oreiller propre, l'âme se tord, le cœur bat fort, et le repos ne vient pas. C'est pourquoi je te demande, avec toute ma sincérité, entre dans mon sommeil, prends possession du territoire de mes rêves, habite les espaces de mon esprit pendant que je dors, éteins ce qui doit être réduit au silence, déconnecte ce qui doit être suspendu, réorganise ce qui est devenu chaotique. Que le sommeil de cette nuit soit comme il est écrit dans le psaume 127, verset 2. À ses bien-aimés, ils donnent pendant leur sommeil. Oui, Seigneur, donne-moi non seulement le repos physique, mais aussi des réponses, des guérisons, du réconfort, du discernement, pendant que je dors. Fais de ma nuit un lieu de renouveau, tandis que le monde ralentit, que ton esprit travaille en moi, touchant des zones que je ne saurais même nommer, reconstruisant des lieux intérieurs depuis longtemps brisés, éliminant les toxines émotionnelles, nettoyant les rancunes que j'ignore, adoucissant les ressentiments anciens, ramenant la légèreté. Seigneur, je veux dormir, mais je veux dormir dans tes bras. Je veux fermer les yeux en sachant que je suis protégé. Je veux me reposer comme un enfant s'endort en entendant la voix de son père, sans crainte du lendemain, sans douleur refoulée, sans surcharge. Apprends-moi l'art de l'abandon sacré, de faire confiance sans réserve, de tout te remettre, même le sommeil, car je sais que tu ne dors pas. Tu es le gardien d'Israël, tu es mon gardien fidèle. Comme il est écrit dans le psaume 121, « Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Et si le Seigneur veille sur moi, alors je peux me reposer. Seigneur, restaure mon corps, chaque muscle tendu, chaque douleur accumulée dans la course du jour, chaque lourdeur sur mes épaules, chaque poing dans mon dos, chaque fatigue dans mes yeux. Touche ma chair, renouvelle mes cellules, donne vitalité à mon organisme. Que cette nuit ne soit pas seulement une pause, mais un recommencement. Comme il est écrit dans le livre du prophète Ésaïe, chapitre 40, verset 29. Il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui n'a plus de force. Multiplie en moi, Seigneur, le courage, l'espérance, la détermination. Que je me réveille demain avec l'élan de quelqu'un renouvelé d'en haut. Que mon corps soit guéri pendant que je dors. Que la chimie interne soit équilibrée. Que mon système nerveux trouve repos. Que mon souffle soit profond et stable. Esprit Saint, toi qui planais sur les eaux au commencement, plane maintenant sur moi.
crée à nouveau, recrée ce qui est usé, restaure mes émotions. Les sentiments tordus, les blessures enfouies, les liens fragilisés. Emporte tout ce qui est fardeau inutile et souffle ta légèreté. Dépose dans mon esprit une sérénité qui ne vient pas de la logique, mais du ciel. Une sérénité qui sourit sans explication, qui repose au milieu de la tempête, qui se remet à toi sans tout comprendre. Seigneur, tant de gens sont fatigués dans ce monde. Des gens qui dorment avec des médicaments. Des gens qui luttent contre l'insomnie. Des gens qui se tournent et se retournent, prisonniers de leurs pensées. Je prie aussi pour eux, pour moi et pour eux, que ton esprit visite les maisons maintenant, les chambres, les hôpitaux, les foyers, les cellules. Apporte le repos, comme une promesse accomplie. Accomplis en nous ce qui est écrit dans le psaume 4, verset 8. Je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Oui, Père, voilà ce dont j'ai le plus besoin en cette heure, la sécurité. Cette sécurité qui ne dépend pas d'une alarme, mais de la certitude que je suis sous ton regard. Que les rêves soient doux, que les pensées ne viennent pas me réveiller, que l'esprit trouve refuge en ta présence, que l'esprit s'éteigne avec gratitude, et que le cœur se blottisse dans ton amour. Si quelqu'un me demande demain, as-tu bien dormi? Que je puisse répondre, j'ai dormi en paix, car Dieu m'a tenu dans ses bras pendant la nuit. Oui, Père, car ceci est plus qu'un sommeil. C'est une rencontre, c'est une reconnexion, c'est une réconciliation avec moi-même et avec toi. Et si une larme coule encore dans les dernières minutes avant le sommeil, qu'elle lave ce qui a besoin d'être nettoyé, qu'elle soit une prière silencieuse, qu'elle soit une semence de guérison. Demain, le soleil se lèvera, mais ce soir je me repose, comme tien, comme ton enfant, comme quelqu'un qui, malgré la fatigue, croit encore en ta bonté. Je me repose, car je sais que, pendant mon sommeil, tu continues à œuvrer, et même si tout semble figé, toi, Seigneur, tu n'as jamais cessé d'agir. Amen. Seigneur, la nuit atteint son point le plus profond, et mon cœur aussi rejoint un lieu plus intime, plus serein, plus à toi. Après tout ce qui a été dit, ressenti, offert dans cette prière, il reste en moi quelque chose qui palpite encore. Ce n'est ni une demande, ni un doute, mais une certitude. La certitude que l'espérance qui vient de toi ne meurt pas. Même lorsque tout semble sombre, même lorsque les jours sont lourds, même lorsque demain fait peur, elle demeure là, solide, discrète, comme une flamme qui refuse de s'éteindre. Seigneur, il y a des moments où tout autour semble vouloir étouffer cette espérance. Les nouvelles, les diagnostics, les pertes, les retards, les factures, le temps. Nous vivons dans un monde qui crie la fin, mais ta voix murmure des recommencements. Et c'est à cette voix que je choisis de faire confiance, non pas parce que je suis fort, mais parce que tu es fidèle. Non pas parce que je comprends tout, mais parce que je te connais. Ta parole m'assure que tes promesses ne faillissent jamais, que ce qui sort de ta bouche ne revient jamais sans effet. Ésaïe chapitre 55, verset 11. Que celui qui a commencé une œuvre en moi, lui-même l'achèvera. Philippiens chapitre 1, verset 6. Et cette promesse ne dépend pas de ma performance, mais de ta fidélité. C'est pourquoi, même si j'ai pleuré aujourd'hui, même si j'ai eu peur, même si je me suis senti faible, je m'endors maintenant avec une âme soutenue par quelque chose de plus grand que moi. Ta promesse, promesse de présence, promesse de consolation, promesse de salut, promesse de renouveau, promesse de vie. Seigneur, je sais que le jour nouveau viendra, et quand il viendra, je veux être prêt à le vivre, non comme quelqu'un qui survit simplement, mais comme quelqu'un qui porte un but éternel. Je ne veux plus me réveiller en mode automatique. Je ne veux plus suivre une routine sans âme. Je veux vivre, même à travers de simples pas, pour ta gloire. Si demain je vais travailler, que ma présence y apporte la paix. Si je prends soin de quelqu'un,
que mes gestes aient ton parfum. Si je vais au marché, à la banque, dans la rue, que même dans les actes les plus ordinaires, je reflète ta lumière. Et même si tout semble inchangé à l'extérieur, en moi, ce sera différent. Car là où il y a un sens, même la routine devient mission. Seigneur, je réaffirme ici, dans cette prière de clôture, que ma vie est à toi. Mon passé, avec tout ce qu'il contient, mon présent, avec tout son poids, et mon avenir, avec tout ce qui m'attend. Je te fais confiance pour tout diriger, même ce que je ne comprends pas, même ce qui fait mal, même ce qui semble en retard. Tu es un Dieu qui n'arrive jamais en retard. Tu es un Père qui ne perd jamais le contrôle. Tu es un berger qui guide même dans les vallées les plus sombres. Et c'est pourquoi je continue d'avancer, même en silence, même avec la peur, même avec des pas tremblants. Je continue parce que je te fais confiance. Père, tant de personnes, comme moi, sont maintenant dans l'obscurité de leur chambre, mais aussi dans l'obscurité de leurs émotions. Des personnes, comme moi, qui ont appris à sourire à l'extérieur, tout en cachant des tempêtes à l'intérieur. Des personnes, comme moi, qui se sentent parfois seules, même entourées de monde. Mais c'est précisément là que ta présence devient encore plus réelle. Parce que tu entres là où personne d'autre ne peut entrer. Tu vois ce que personne ne voit. Tu soutiens là où personne ne peut atteindre. Tu répares même les lieux que moi-même je croyais détruits. Et c'est pourquoi je te remets, une fois de plus, mon âme. Pas seulement pour aujourd'hui, mais pour toute la vie. Guide-moi, corrige-moi, délivre-moi de moi-même. Et si c'est ta volonté, utilise-moi. Car la plus grande guérison que je puisse recevoir, c'est de vivre avec un sens, de savoir que je suis ici pour une raison, de croire que ma douleur peut devenir un témoignage, de savoir que tu peux utiliser ma faiblesse pour toucher quelqu'un d'autre. Et si demain, j'ai la grâce d'ouvrir à nouveau les yeux, je veux aussi ouvrir mon cœur, pour vivre avec plus d'abandon, pour aimer avec plus de profondeur, pour prier avec plus de vérité, pour pardonner avec plus de légèreté, pour sourire avec plus de gratitude. Oui, Seigneur, mon espérance est vivante, même en 2025, même avec tout ce qui se passe dans le monde, même avec la vitesse des choses, même avec les conflits, les nouvelles, les cycles. Car mon espérance ne se trouve pas dans les saisons, ni dans les gouvernements, ni dans les hommes, mais dans le Dieu qui renouvelle toutes choses. Et avant de me plonger complètement dans le sommeil, je veux te faire une dernière demande. Envoie ton Saint-Esprit sur moi, non pas comme une idée, mais comme une présence réelle, comme une paix qui m'enveloppe, comme un souffle qui me conduit, comme une consolation qui m'embrasse, comme une force qui prépare l'aurore. Saint-Esprit, viens sur cette chambre, sur ce corps, sur cet esprit, sur ce foyer. Purifie, ordonne, protège. Que ton souffle soit la dernière chose qui touche mon être avant le sommeil. Que ta voix soit la première à résonner dans mon cœur au réveil. Guide-moi au matin. Relève-moi avec douceur. Parle-moi dans le silence. Conduis-moi au-delà de la routine. Et que, lorsque l'aube se lèvera, je me lève avec foi, avec une espérance renouvelée, avec un courage restauré, avec la conviction que, peu importe ce qui viendra, tu es déjà passé devant. Et maintenant, Seigneur, avec tout remis, tout livré, tout consacré, je me repose. Non pas parce qu'il n'y a plus rien à faire, mais parce que j'ai déjà tout remis entre tes mains. Et si demain arrive, qu'il me trouve avec le cœur rempli de foi, l'âme reposée dans ton sein, et l'esprit disposé à te glorifier en tout. Au nom de Jésus, mon Seigneur, mon Sauveur, mon bien-aimé, je te loue et je m'endors en paix. Amen.